Endiselt uueväärses hoones võivad olla sama suured küttekulud kui 50-aastases paneelikas. Samas võivad paneelikas olla energiakulud väiksemadki kui uues A-energiaklassi majas. Kõik sõltub hoopis sellest, mis aastal on uus hoone ehitatud ja kui hoolsalt on vana maja remonditud. Sisekaitseakadeemia eestvedamisel alustatakse pilootprojektiga, kus probleemsete koerte omanikel tekib võimalus oma lemmiku koolitamiseks. Projekti suuremaks eesmärgiks on tõsta koeraomanike teadlikkust ja rääkida võimalustest koertega seotud rünnakute ja õnnetuste vältimiseks. Tere vaatama Tallinna uudiseid! Uued kortermajad, mis on ehitatud enne 2015. aastat, võivad näidata sama suuri energiakulusid kui 50-aastased renoveerimata vanad Mustamäe või Lasnamäe korterelamud. Nii selgub värskest TalTechi energiatõhususanalüüsist. Kõige väiksemad on kõrvalkulud muidugi uutes A-klassi märgisega hoonetes ja üllatuslikult on sama madalad energiakulud ka vanades renoveeritud kortermajades. Kas vana Mustamäe paneelmaja on renoveeritud või mitte, küttekulude suhtes teeb see mitmekordse erinevuse. TalTechi professori Jaarek Kurnitski värskest analüüsist nähtub, et terviklikult renoveeritud nõukaaegses majas võivad energiakulud olla madalamadki kui uues A-energiaklassi elamus. See tulebki sellest, et tegelikult need terviklikult renoveeritud korterelamud on väga efektiivsed. Seal on ainult maja, on vähe üldpinda, mida siis ka köetakse. Kurnitski arvutuste järgi on renoveerimata vanas E-energiaklassi majas ühe 65 ruutmeetrise korteri energiakulud koos remondifondiga keskmiselt 190 eurot kuus. Kui see maja terviklikult renoveerida, langeks need kulud 86 euro peale. Kõrvutuseks USB-energiaklassi majas oleks need arved keskmiselt 99 eurot. Kui see oleks A-energiaklassi maja, siis langeks need kulud 90 euro peale. Aga ei saa unustada, et terviklikult renoveeritud vanal majal on ka enamasti remondi laenkaelas. Praegu tehakse ju vanu paneelmaju tehakse palju korda. Ma ei osuta päris nii-öelda üks-ühele on, et laenumakse versus see, kui palju sa säästad nii-öelda kommunaalide pealt. Ma ei osuta, et see üks-ühele on ilmselt laenumakse ikkagi kallim, aga pikemas perspektiivis on see mõistlik otsus teha midagi korda. Aga ka uute majade puhul pole kõik nii helge. Kurnitski jättis arvutustes välja majad, mis on ehitatud aastatel 2000-2015, sest sel perioodil ehitatud korteri turg olevat kui miiniväli. Tõesti leidus Tallinnas ka selline maja, mille ehitusaasta oli 2013 ja energiamärgise klass oli E. Ehk tähendab on sama energiamärgise klass, mis on vanas siis Mustamäe renoveerimata majas. Viiruste periood on täies hoos. Grippi ja COVIDisse haigestumine on mõnevõrra langenud, ent köhanohu ja palaviku tekitavaid haiguseid on palju. Uurisime, kuidas sel perioodil oma tervise eest hoolitseda ning millised külmetushaigused praegu kõige enam levinumad on. Üks viirus, mis praegu laialdaselt levib, põhjustades palaviku nõrkust neelupõletiku köhanohu ja peavalu, on RS-viirus, kujutades ohtu eelkõige riskigruppidele. RS-viirus on ohtlik alla üheaastastele beebidele, kellel see võib tekitada bronhioliiti, ehk siis nende kõige peenemate hingamistorukeste põletiku, mis võib olla täiesti tõsine ja haiglaravi ja hapnikravi vajav haigus. RS-viirus samamoodi vanematel ja krooniliste haigustega inimestel võib kulgeda raskelt ja võib neid haiglasse viia. Kodutestiga võiks oma haiguse kindlaks teha riskigruppi kuuluvad põdejad. Praegu on kolmik test, see on grip, COVID ja RSV. Juhul, kui te saate teada, et teil on RSV, siis tuleb lihtsalt läbi põdeda, olla voodis, ärge mingi mitte mingil juhul, ärge mingi tööle või kooli. Üks grupp, kellel kindlasti on väga vajalik testida ja kiiresti need grip ja COVID kätte saada, on riskigruppi patsiendid. Terved inimesed, kes nagu nii köhas ja nohus olles teeksid kodukontorit ja tegelikult see ei mõjuta mitte midagi, et mis selle haiguse täpne nimi on, siis ei ole tegelikult väga palju mõtet selle testimise peale suurt eelarvet planeerida. Viiruste perioodil on hea oma tervist turgutada. Kindlasti tuleks regulaarselt võtta C ja D-vitamiini, ent lisaks leidub apteegis häid preparaate nii immuunsuse tugevdamiseks, kui ka näiteks imemistabletid, mida enne rahvasekka minemist võiks ennetavalt võtta. Kas medistus antiviirus imemistabletti kasutada elimineerib kõik viirused, annab kaitse erinevate viiruste vastu, siis on olemas veel ninaspreid ja on kurguspreid, mis ka hakkab, kaitseb
ja hakkab võitlema. Me saame ka teha enda heaks ennetavalt, näiteks päevakübar on hea. Seda võib võtta tegelikult tehagi kuuri sügis kevadisel perioodil, juba ennetavalt. Terviseamet paneb südamele viirushaiguse sümptomitega 5 päeva kodus püsida. Samuti võiks regulaarselt käsi pesta ning hoida haigussümptomitega inimestest eemale. Probleemid koertega algavad tihti just omanike teadmatusest. Sisekaitseakadeemia eestvedamisel hakatakse probleemsete koerte omanike koolitama. Eesmärgiks on tõsta koera omanike teadlikkust ja rääkida, kuidas koertega seotud rünnakuid ja õnnetusi vältida. Tallinna munitsipaalpolitsei viis eelmisel aastal läbi 37 väärteomenetlust, mille põhjuseks oli koerte ja kasside eeskirja rikkumine. Kaebusi selle kohta, et koerad jooksevad laste väljakutel ja tänavatel ilma rihmata, tuleb pidevalt. Probleemid koertega algavad tihti omanike teadmatusest ning seetõttu pakutakse pilootprojekti raames karistuse alternatiivina võimalust läbida spetsiaalselt koeraomanikele loodud koolitus. Me selgitame nendele koeraomanikele, milliseid ohtusid võib siis nende normide rikkumine endaga kaasa tuua. Et mis võib juhtuda, kui koer rihmast lahti on või mis võib juhtuda olukordades, kus koer peaks suukorvi kandma, aga ta seda ei tee. Tulemusena siis tahaks vältida selliseid traagilisi õnnetusi, nagu meil siin eelmine aasta aset leidsid, mitte küll Tallinnas, aga. Koera omanike koolitavad Sisekaitseakadeemia teenistuskoerte koolituskeskuse eksperdid. Tallinnas on tänase seisuga lemmikloomaregistrisse kantud 40 778 koera. Inimesed hakkasid märgatavalt rohkem koeri võtma just korona ajal, kuid väga paljud ei jõua oma lemmikuga paraku koerte kooli. Kui aga koer on juba täisealine, siis kas üldse on veel võimalik talle põhitõdesid selgeks õpetada? Kui on selline koer, kellega peremees ei ole hakkama saanud ja kus on mingid probleemid, siis juhul kui see peremees läheb kuhugi saama lisateadmisi ja ta on motiveeritud seda ka koerale edasi andma ja oskab seda anda, siis seal ei ole väga nagu vanuse teema, et selle koera saab kindlasti nagu toimima. Et see ei ole mitte koera vanusega haakuv teema, aga see on koera peremehega haakuv teema. Enamasti ennetustöö on kindlasti mõtekam ja kuigi sellisel puhul on see juba mingisuguse asja tagajärg, siis ma arvan, et iga koera koolitus, kui selline on ainult positiivne lükke ja eelkõige ka omaniku koolitus, et edaspidi selliseid probleeme vältida. Kuigi valdavalt ollakse Euroopa riikides linnapildis koerasõbralikumad kui Eestis, on seal ka koerte treenituse tase kõrgem ja karmimad reeglid koera omanikele. Eestis on koerte ja kasside pidamise eeskirjade rikkumise eest maksimaalselt võimalik trahvida 800 euroga. Valitsus tahab sulgeda gümnaasiumid, milles õpib alla 100 õpilase. Esialgu kõneldakse küll alla 40 õpilasega koolidest. Kuni 100 gümnasistiga koolide hulka mahuvad ka 3 Tallinna kooli, Lilleküla gümnaasium, Õismäe Vene Lütseum ja Juudi kool. Tallinna Kristiine gümnaasiumi direktor Tiina Pall sõnas, et Kristiine gümnaasiumi osa sulgemisest on juttu tehtud juba paar aastat. Seni siiski tegudeni pole jõutud. Tegelikult meie peame arvestama ka sellega, et milline näeb välja Tallinna rahvastiku tuleviku prognoos. Ja me näeme, et need piirkonnad, kus nimetatud koolid asuvad, ei ole sellised, kus me tunneme, et me hirmsasti peaksime hakkama gümnaasiumi osa kuidagi kokku tõmbama. Et vastupidi, et me näeme, et just gümnaasiumi osa on kasvamises. Mis siis ikkagi Haridus- ja Teadusministeeriumil plaanis on? Keda pannakse kinni ja mis alusel need numbrid 40 ja 100 on välja valitud. Alla 100 õpilasega gümnaasiume on Eestis 44. Fookuses esmalt on sellised, kus on siis õpilasi alla 40, sellised gümnaasiume on vähe ja küsimus ei ole selles, et Haridus- ja Teadusministeerium tahab neid sulgema minna, sest me ei saa seda teha. Et kohalik omavalitsuse koolivõrku saab ikkagi ümber korraldada ainult kohalik omavalitsus ise. Soovime rääkida läbi kohalik omavalitsustega, millised on nende plaanid gümnaasiumite pidamisega. Asi ei ole alati kokkuhoius. Kust mujalt peaksid lapsed õppima heebrea keelt ja juudi kultuuri, kui mitte juudi koolis? Õige varsti on selgumas Koidu tänava arhitektuurikonkursi võidutöö. Seni aga saab tutvuda 5 parema žürii poolt välja valitud visiooniga. Viimasel kohtumisel asumi elanikega arutleti ka võimalike murekohtade üle.
Koidu tänava arhitektuurivõistluse viie parema töö tutvustamisele kogunenute hulgast oli valdav enamuse ühine soov lõpetada praegune transiitliiklus läbi Koidu tänava. Ja viis paremat visiooni seda iga üks omal moel ka välja pakuvad. Tulevik on nagu väga palju tootav, et nii ägedad ja lahedad ideed olid. Aga noh, eks muidugi elu on eks ju see test, mis näitab siis, et mis sellest kõigest välja tuleb. Et praegu tundub nagu siin üks inimene väga täpselt ütles, et hullemaks seda minna ei saa. Koidu tänava rekonstrueerimise eesmärk on muuta see kvartali siseseks kodutänavaks, kus number üks liikleja saab olema jalakäija. Mõnedes elanikes tekitas see siiski küsimust, millised võimalused on jäetud autoomanikele. Autode parkimiskohad on vähe, et praegu nagu see Koidu tänav on autodega teis ja kui neid parkimiskohti enam ei tule, et kuhu need autod siis pannakse. Mõeldakse, et kui nad panevad selle tänava kooli lastas kinni, eks ole, et siis lapsed hakkavad jalgsi käima. Seda ma ka ei usu. Siis need kõrval tänavad on autosi teis. Parkimiskohti Koidu tänaval jääb vähemaks, kuid autoliiklust välja ei puksita. Enamus inimesi tegelikult saavad aru, et Koidu tänava probleemiks on eeskätt transiitliiklust ja nad tahavad, et nende tänav oleks turvalisem, oleks mõnusam, et siin saaks lastel jalutada ise. Muidugi inimesed saavad aru, et auto on osa nende elust ja ega linn ei plaani siit autosid ka kaotada. Küsimus on selles, et liiklus on siin tulevikus rahulikum. Enne Koidu tänava projekteerimist tehakse ka liikuvusanalüüs kogu asumile, et aru saada täpsemalt, kust ja kuidas kulgeb piirkonnas liiklus. Koidu tänava arhitektuurivõistluse võitja selgitab žürii välja veel veebruari kuu jooksul. Täna avanes Tallinna linnaruumis mõneti šokeeriv näitus Hetk. Õismäel, Mustamäel ja Lasnamäel on reklaamtahvlitel eksponeeritud neli vaadet hävinenud linnaruumile. Näituse eesmärk on siiski suurem, nimelt kutsub näitus üles märkama seda, mille eest saame tänases ebapüsivas maailmas olla tänulikud. Tänulikud selle eest, et oleme vabad ja iseseisvad ning need teosed peegeldavad vaid vaatepilte, mida meie oma linnapildis õnneks ei näe. Näituse autorid on Estokin ja Rebecca Varbus. Hetk jääb linnaruumi üles 3. märtsini. Mustamäel avatud Raja jalgpallihall annab võimaluse treenida aastaringselt. Kalevi jalgpalliklubi spordidirektor Joel Lindpere loodab, et Eesti jalgpall jõuab ükskord Euroopa parimate sekka. Raja jalgpallihall on Eestis seni uusim pneumohall. Katuse all täismõõdus jalgpalliplatse pole meil sugugi väga palju. Tallinnas on neid 3. Trenni saavad uues hallis teha kõik klubilised, noortest ja akadeemiapalluritest, kuni esindusvõistkondadeni välja. Lisaks pakub hall treenimisvõimalusi Mustamäe riigigümnaasiumi ja TalTechi õppuritele. Mis seal salata, Soome parimaks peetud mees Jari Litmanen ei pea paljuks just siin ennast vormis hoida. Jalgpallureid on Eestis rohkem, kui on pinda, kus saaks treenerid saaks piisavalt hästi treeni teha kõike seda. Aga see ongi märk ja märk sellest, et infra peab järgi jõudma, siis meil tuleb samamoodi uusi klaavaneid, poome ja lintveresi juurde, et treeningtingimused peavad olema ikkagi korralikud. Kunstmurukattega täismõõtmetes Raja jalgpallihall valmis Tallinna Kalevi, TalTechi ja Eesti jalgpalliliidu koostöös möödunud aasta lõpus ning sai kasutusloa jaanuari lõpus. Raja hall on Eestis esimene kahekihilise kattega jalgpallihall, mis hoiab paremini soojust. Ent millal võiks treeninguvõimalused tuua kaasa jalgpalli kerkimise Euroopa parimate sekka? Minu eluaja jooksul Eesti pääseb maailmameistrivõistlustele või ka EM-ile, siis oleks väga suur saavutus ja võimalus Eesti jalgpallile ja ma arvan, see teeks ka enam suuremat tähelepanu maailmas, ma arvan, ei saaks olla. Nüüd vaatame otsa Tallinna ilmateatele ja rõõm on tõdeda, et vähemalt tuul on võtnud juba lõunasuuna. Teisipäeval on pilves selgimistega ilm. Puhub lõunakaare tuul 2-5 meetrit sekundis. Õhutemperatuur jääb 0 ja miinus 3 graadi vahele. Sadu oodata ei ole. Kolmapäeval jätkub pilves ilm. Tuul on lõunast kuni 5 meetrit sekundis. Õhutemperatuur jääb 1 ja miinus 2 graadi vahele. Õhtupoole võib hakata veidi lund sadama.
Neljapäeval on ilm pilves, sajab vähest lund, puhub lõuna tuul 4-6 meetrit sekundis, puhanguti kuni 10 meetrit sekundis. Õhutemperatuur jääb plus 2 ja 0 graadi vahele. Just selliste juba veidi kevadisemate nootidega täna ka lõpetame. Tallinna uudiseid saate ka järele vaadata YouTube'i Linnameedia kanalis. Kohtumiseni!